Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Старды управленийы кусджытӕ дарддӕр аразынц профилактикон рейдтӕ. Ацы хатт ӕркастысты хойрӕгты дуканитӕм. Ног рӕвдауӕндӕтты арӕзтад ӕппӕт сывӕллӕттӕн дӕр рӕвдауӕндӕтты бынӕттӕ бацӕттӕ кӕныны программӕ хӕстгонд цӕуы дарддӕр ӕмӕ заводы поселочы фӕзындзӕн дыууӕ ног бӕстыхайы. Иу бон та иу хатт та нӕхиуыл уыди куывд. Мӕн афтӕ бакуывтон, нӕ, мӕ ӕвӕццӕгӕн Хуыцау фехъуыста. Мӕнӕй фӕзынди. Аланты нана. Традицимӕ гӕсгӕ августы фыццаг фӕлладуадзӕн бон Дыгургомы сбӕрӕг кӕнынц Задӕлескы нанайы бон. Бӕрӕгбон алырдыгӕй дӕр фӕхъуысынц куывтытӕ. Задӕлескы нана бардуаг кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды номыл. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд фараст адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4587 адӕймаджы. 4106-ӕй сдзӕбӕх сты. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 251 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 225 адӕймаджы. Референс-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 38 12-ӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 14 сывӕллоны. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой ӕртӕмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис фараст сывӕллон адӕймаджы, иумӕ дзы сбӕрӕг ис коронавирус. Абонӕй фӕстӕмӕ коронавирусӕй рынчынты ногӕй ласын райдыдтой тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ. Уый тыххӕй оперативон штаб ӕмбырды фехъусын кодта рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тометты Олег. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ныхас кодтой эпидемиологон уавӕрыл ӕмӕ медицинон къабазы рӕзтыл. Фыццаг медикон-санитарон ӕххуысы системӕйы райрӕзты регионалон проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны ацы аз фӕнд кӕнынц саразын 36 фелсырон ӕмӕ фелсырон-акушерон пункты. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин цы сӕйраг хӕстӕ фӕнысан кодта, уыдоны хсӕн национ проект «Здравоохранение-йы фӕлгӕты медицинон тагъд ӕххуысы уавӕртӕ хуыздӕр кӕныны хъуыддаг. Районты рынчындӕтты сӕйраг дохтыртӕн бахӕс кодта фелсырон-акушерон пунктты арӕзтадмӕ сӕ цӕст дарын. Я бы хотел ко всем главным врачам обратиться районных больниц. Те ФАПы, которые строятся у вас на территориях, они завтра будут работать в вашем подчинении. Поэтому я требую от вас, чтобы осуществляли вы контроль. Еженедельно главный врач, чтобы посещал объекты строящиеся по здравоохранению и контролировал, как они строятся, качественно, некачественно, правильно там двери поставили или неправильно поставили. Завтра, чтобы не говорили, что маршрутизация неправильно выстроена или еще какие-то проблемы возникли, тогда, когда уже построено. Поэтому в процессе строительства прошу контроль осуществить всех ФАПов, амбулаторий, которые строятся, а их много сейчас строится. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени бӕрӕг кӕны дуканиты куыст. Ныридӕгӕн дӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕной санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ. Ӕрмӕст дуканиты кусджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕлхӕнджытӕ дӕр бӕстыхаймӕ бахизгӕйӕ хъуамӕ уой медицинон маскӕты. Абон Доваторы номыл уынджы цы базарадон объекттӕ ис, уыдоныл ӕрзылдысты. Фондз дуканийӕ дыууӕмӕ раиртӕстой аиппытӕ. Нӕ сӕм уыд медицинон маскӕтӕ, сӕрмагонд таддзаг къухтӕ сӕрфынмӕ, уымӕй уӕлдай ма буары тӕвд сбарынӕн сӕрмагонд журнал, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ирина Павлович дукани рагӕй кусы. Йӕ бон райдайы тӕрхӕджытӕ дезинфекци кӕнынӕй. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй коронавирусы низ куы апарахат, уӕдӕй фӕстӕмӕ хъуыды кӕны адӕмы ӕдасдзинадыл. Мы соблюдаем масочный режим. Мах нӕ куысты мидӕг дарӕм медицинон маскӕтӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинады ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнӕм. Ис нӕм сӕрмагонд таддзаг къухтӕ сӕрфынмӕ дӕр, нӕхӕдӕг дзы пайда кӕнӕм. Уыимӕ дӕр нӕм дзы ис, ӕлхӕнӕг ӕнӕ медицинон маскӕйӕ куы рбахизы, уӕд ын ӕй ӕнӕмӕнг нӕхӕдӕг раттӕм. Фидараты Мирӕ дӕр дуканийы кусгӕйӕ ӕххӕст кӕны ӕппӕт амынддзинӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд коронавирусы низ уыйас парахат нал кӕны, уӕддӕр хъӕуы хи бахъахъхъӕнын ӕмӕ адӕмӕй дӕр уый домы. Алцыдӕр ӕххӕст кӕнӕм Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ. Нӕ кусӕн бынӕттӕ сӕрмагонд таддзагӕй сӕрфӕм, уӕдӕ пъол дӕр афтӕ. Алы бон дӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени зилы дуканитыл, бӕрӕг кӕны, кусджытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц коронавирусы ныхмӕ тох кӕныны амынддзинӕдтӕ, уый. Доваторы номыл уынджы фондз дуканийыл ӕрзылдысты ӕмӕ дзы аипдзинӕдтӕ раиртӕстой ӕрмӕстдӕр дыууӕ дуканийы. Абон мах цы дуканитыл ӕрзылдыстӕм, уыдон кӕд кӕрӕдзи цур сты, уӕддӕр алыхуызон ӕххӕст кӕнынц ӕнӕниздзинады домӕнтӕ. Фиппаинӕгтӕ дӕр нӕм ис. Кӕцыдӕр дуканиты кусджытӕ ӕппӕт домӕнтӕ не ххӕст кӕнынц. Бауайдзӕф уал сын кодтам. Дарддӕр дӕр семӕ ӕххӕстӕй кусдзыстӕм. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Цалынмӕ низ кӕронмӕ нӕ фесӕфт, уӕдмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени дуканиты куыст бӕрӕг кӕндзӕн. Айларты Эмилия, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕрвылаз августы фыццаг сабаты адӕм ӕрӕмбырд вӕййы Дыгургомы. Ардӕм ӕрбацӕуынц Задӕлескы Нанайы ном ссарынмӕ. Цыппӕрдӕсӕм ӕнусы Тимуры ныппырсты рӕстӕг алайнаг сылгоймаг тугдзых ӕфсӕдтӕй бахъахъхъӕдта дӕс хъӕбулӕй фылдӕр. Бӕрӕгбон алырдыгӕй дӕр фӕхъуысынц куывтытӕ. Сӕ ахсджиагдӕртӕ амонд, бинонты фарн ӕмӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй. Кадджын мадзалы уыд не сфӕлдыстадон къорд. Ныхас ахӕццӕ кӕндзӕн ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Нана, хуыздӕр агъаз кӕмӕн бакодтай, уымӕн ӕмбалачы ӕртыгай къеретӕ фӕккӕнӕ. Августы фыццаг сабат куы ралӕууы, уӕд адӕм ӕрымысынц Задӕлескы Нанайы ном. Ацы аз дӕр се ртӕ чъирийӕ скувынмӕ Задӕлескмӕ нӕрлӕугӕ цыдысты бинонтӕ Ирыстоны алы кӕмттӕй. Ам алчидӕр кувы сыгъдӕг ӕмӕ зӕрдӕбынӕй. Цӕйбӕрцӕй ма фӕццӕуй, цӕйбӕрцӕ адӕн хеуой уӕхӕттӕ фӕййинетӕ, ма еугурӕй дӕр ковунцӕ фиццагидӕр ӕнӕнездзийнадӕ. Гьудта алкедӕр ковуй, коруй йӕхецӕн царди хуарздзийнадӕ. Удта адӕнӕн дӕр еумӕ куд цӕронцӕ, ма нӕмӕ разногласитӕ ма айтӕ куд нӕ уа, фал дзӕбӕх куд ун, уӕхӕн гъуддӕгтӕ коруй еугурӕй дӕр. Задӕлескы Нанамы куывдтытӕ Ирыстоны бирӕ сылгоймӕгтӕн фӕахъаз сты. Бӕрӕгбонмӕ ссыдысты ахӕм бинонтӕ дӕр ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы сӕ цотӕн зӕнӕг чи куырдта. Сӕхӕдӕг куыд нымайынц, афтӕмӕй куывдтытӕ Нанамӕ фӕхъуыстысты ӕмӕ ныр бӕрӕгбонмӕ ӕрвылаз ссӕуынц чысыл сабитимӕ. Мӕхӕдӕг тынг бирӕ фӕкуывтон, тынг мӕхӕдӕг фондз азы сывӕллон нӕ уыди мӕ фӕкуывтон. Ахӕм-иу куывд фӕкодтон, мӕхицӕн-иу фӕдзырдтон ӕмӕ иу бон та иу хатт та нӕхиуыл уыди куывд. Мӕн афтӕ бакуывтон, нӕ, мӕ ӕвӕццӕгӕн Хуыцау фехъуыста. Мӕнмӕ фӕзынди. Ӕндӕр районтӕй дӕр, горӕттӕй дӕр ма сывӕллӕттӕ дӕр бацӕуынц ӕма нанай райӕн лӕуунцӕ ӕма нанайӕн табу кӕнунцӕ. Еуӕхӕн зӕронд уосӕ адтӕй, уӕхӕн хъаругун адтӕй ма еуӕхӕн ӕгъдӕуттӕ си фӕллӕвардта. Куывды фысымтӕ вӕййынц ӕртӕ хӕдзарӕй ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кӕнынц хӕлттӕ сыппаргӕйӕ. Ацы аз куывды фысымтӕ сты Текъойтӕ, Сакъотӕ, Соппойтӕ ӕмӕ Суанты мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбоны хистӕр ракувы сывӕллӕтты рӕзгӕ фӕлтӕры цардамонды тыххӕй, бафӕдзӕхсы сӕ нанайыл, цӕмӕй ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ ӕнӕмаст уой. Сылгоймаджы стыр хъару дисы бафтыдта адӕмы. Задӕлескы Нана адӕмы зӕрдӕты баззад цард ӕмӕ рухсдӕттӕг адӕймагӕй у Дыгургомы рухс дзуар. Алы аз дӕр йӕ номыл саразынц куывд, ссӕуынц ӕм нӕ республикӕйы алы кӕмттӕй, бафӕдзӕхсынц сӕ бинонты ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты. Задӕлескы Нана цалдӕр ӕнусы размӕ цы хӕдзары цард, уымӕй сарӕзтой кувӕндон, у музей дӕр. Ацы аз эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ ӕрцӕуӕг адӕмы нымӕц бирӕ нӕ уыд. Ирыстоны цӕрӕг адӕм хорз зонынц, Задӕлескы Нанайы бӕрӕгбон фыццаджыдӕр сылгоймагимӕ баст кӕй у. Фӕкувынц уый амондӕн, уый хорзӕхӕн, уый фидӕнӕн. Пелиты Сабина, Александр Левченко. Ахӕм хабӕрттӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттыны уӕлӕмхасӕн рӕстӕг снысан кодтой 2025 азы уалдзӕгмӕ. Уый тыххӕй пресс-службӕйы пресс-конференцийы фехъусын кодта Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды службӕйы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Музаты Анзор. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уалдзӕджы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттынц йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕмтӕ, йе та спортсментӕ арӕх ерыстӕм кӕй абалц вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй ацы аз фӕлварӕнты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дыууӕ адӕймаджы райстой фӕйнӕ 400 баллы. Цыппар предметмӕ гӕсгӕ дыууын ӕхсӕз рауагъдоны ӕртӕ предметӕй 300 баллы ӕмӕ 533 рауагъдоны 200 баллы. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы рауагъдон Елизавета Алексеева сси республикӕйы раззагдӕр уырыссаг ӕвзагмӕ историйӕ 200 баллы чи райста, уыдоны хсӕн. Пенсион фонд адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕны, мадӕлты капиталӕй бафидӕн кӕй ис бинонты кӕцыфӕнды сывӕллоны ахуырӕн дӕр. Капитал ис хардз кӕнӕн скъолайы агъоммӕйы ахуырадыл. Уый тыххӕй сывӕллоныл ӕртӕ азы сӕххӕстмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕуы. Уыимӕ мадӕлты капиталӕй бафидӕн ис ӕмдзӕрӕны аргъ, кӕд студент ӕндӕр горӕты цӕры, уӕд. Сертификаттӕ цы программӕмӕ гӕсгӕ дӕттынц, ууыл ис стыр хӕсӕвӕрд. Йӕ нысан у бӕстӕйы демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕг ноггуырдты нымӕц кӕны фылдӕр. Ныййарджытӕн сӕ фылдӕры фӕфӕнды ӕхцайы фӕрӕзтӕ схардз кӕнын, сӕ цӕрӕнуӕттӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, стӕй сӕ хистӕр сывӕллӕтты ахуырадыл. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, фиддонты бӕрц ацы аз у 466 мин ӕмӕ 617 сомы. Родители хотят его направить там. Зӕгъӕм, ныййарджытӕ фӕнд кӕнынц сӕ сывӕллонӕн скъолайы агъоммӕ ахуырад раттын, ныхасӕн англисаг ӕвзаг сахуыр кӕнын. Кӕд уыцы куыстуатмӕ хъӕугӕ сертификаттӕ ис, уӕд мадӕлты капиталы фӕрӕзтимӕ ӕрбацӕуынц махмӕ. Уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа сертификат. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй ма бафидӕн ис ӕмдзӕрӕны аргъ, кӕд студент ӕндӕр горӕты цӕры, уӕд. Дыууӕ ног рӕвдауӕндоны фӕзындзӕн заводы поселочы. 280 бынатимӕ бӕстыхӕйттӕ фӕзындзысты 2025 азы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады пресс-службӕ. Уыцы куыстытӕн рахай кӕндзысты 540 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй. Ӕртӕ азӕй авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыдоны рад та у 350 сывӕллоны бӕрц. Федералон паддзахадон информацион системӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бынӕтты ифтонгдзинад 2010 азы октябры мӕй равдыста 96%. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕркастысты Цӕгат Ирыстоны объекттӕй дзӕбӕхгӕнӕн компанийы бацархайынмӕ чи сбӕздзӕн, уыдонмӕ. Сӕйрагдӕр хъуамӕ дзуапп дӕттой арт ма руадзыны домӕнтӕн. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн компанимӕ цӕттӕ сты, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц санитарон-эпидемиологон уавӕр куы фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Улӕфынмӕ ӕрбацӕуыны бар дӕр адӕмӕн уыдзӕн, коронавирусы низ куы нӕуал апарахат уа, уӕд. Республикӕйы ахӕм объекттӕ ис 147, уыдонӕй фараст сты стационарон. Специалисттӕ куыд рабӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сывӕллӕтты сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн лагерь Стъалыйӕ фӕстӕмӕ ӕгъдауы хӕлдтытӕ уыд алкӕцы объекты дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дарддӕр аразынц профилактикон рейдтӕ. Инспектортӕ сӕ цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕйы районты адӕмы фылдӕр змӕлд кӕм ис, уыцы бынӕттӕм. Уромынц фӕндаггон фӕтк чи халы, уыцы фистӕгцӕуджыты ӕмӕ хӕдтулгӕты шофырты. Ныхас кӕнынц, фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдонимӕ. Фӕндаггон фыдбылызтӕ арӕх ӕрцӕуынц нозтджын шофырты аххосӕй. Ацы азы райдианӕй республикӕйы ӕрцыд 305 фӕндаггон фыдбылызы. Фӕмард 44 адӕймаджы, фӕцӕфтӕ дзы 508. Сӕ фылдӕр ӕрцыдысты, хӕдтулгӕтыл тагъд цӕуын чи уарзы, ахӕмты аххосӕй. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, нозтджынӕй хӕдтулгӕ скъӕргӕ кӕй ӕрцахсой, уыдон бафиддзысты 30 000 сомы ивар. Дыккаг хатт закъоны сӕрты чи ахиза, уыдонмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы уголовон бӕрнондзинад. Советон Цӕдисы ном ссарынӕн Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Калоты Георгийӕн. Советон офицер Калоты Георгий райгуырд Мӕздӕджы районы Веселое хъӕуы. Хӕсты заман уыд гвардион батальоны командыгӕнӕг. Советон Цӕдисы хъӕбатыр ныгӕд ӕрцыд Намысы аллейы. Зӕрдылдарӕн фӕйнӕг сӕвӕрдтой, раздӕр кӕм цард, уыцы Кировы номыл уынджы. Йӕ автор у Дзебойты Станислав. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ветеранты советы уӕнгтӕ, Калоты Георгийы хӕстӕджытӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Скъоламӕ-иу куы рцыдис, скъоламӕ, мӕнӕ пионерский галстукыл-иу бабастой, нӕ, ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр уыдис, се ппӕтӕн дӕр мӕнӕ цыма сӕ хистӕр, сӕ бинонты хистӕр уый афтӕ уыди. Нӕ герой Калоты Георги, нӕ хъӕуы председатель колхоза уыдис Хуыгат Хазби, герой социалистического труда, ӕмӕ Веселый памятникыл уыдонӕн иннӕтӕн кӕд сӕ нӕмттӕ, сӕ фыды нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ фыст сты, уыдон та сӕ къамты дӕр конд сты. Дзӕуджыхъӕуы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цыртдзӕвӕнтыл сӕвӕрдтой зӕрдылдарӕн нысӕнттӕ QR-кодимӕ. Ацы акци арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй. Ӕдӕппӕтӕй сты 30 таблицӕйы, сӕвӕрдзысты сӕ республикӕйы авд районы. Ныридӕгӕн ацы нысӕнттӕ сты Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы цыртдзӕвӕныл Намысы мемориалы Уӕлахизы фӕзы. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм QR-код таблицӕты фӕрцы базонӕн ис цыртдзӕвӕнты ӕппӕт истори дӕр. Алы мемориал дӕр, алы братский могилӕ дӕр ӕрхъуыды кодтой QR-кодтӕ, ис сын фыстытӕ, ӕмӕ цы уазджытӕ нӕм ӕрбацӕуы, нӕхи адӕм, сӕ бон у бацӕуын, фенын, кӕуыл конд у, цӕй тыххӕй конд у, уыцы памятник, ӕмӕ цӕй тыххӕй фӕсивӕд дӕр фыццаджыдӕр зоной, нӕ хӕсты быдыры чи фӕзиан и, цӕуыл тох кодтой ӕмӕ цы хъарудзинад бавдыстой, иуыл конд у. Рахизфарсы префектурӕйы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕн нывыл кӕнынц. Ацы хъуыддаджы сӕ ныххуыс кӕнынц тӕрхонгонд адӕм. Административон уагхӕлдтытӕ чи руагъта, уыцы адӕм. Иууылдӕр иумӕ чъырӕй цӕгъдынц бӕлӕстӕ. Планмӕ Планы ма ис горӕты иннӕ уынгтӕ дӕр банывыл кӕнын. Сегодня силами префектуры планируется... Префектурӕйы ӕххуысӕй фӕнд кӕнӕм бӕлӕстӕ сцӕгъдын Ленины уынджы хай Горькийӕ Димитровы номыл уынджы онг. Бӕлӕстӕ ахордзыстӕм сӕрмагонд краскӕйӕ, цӕмӕй сыл мӕлдзгуытӕ ма хилой. Ацы аз фӕнд кӕнӕм Дзӕуджыхъӕуы рахизфарс хайӕн йӕ сӕйраг уынгты цы бӕлӕстӕ ис, уыдон сцӕгъдын. Профилактикон мадзал МАГ 2000 фӕлгӕты пъӕлицӕйы кусджытӕ Уӕллаг Быз ӕмӕ Уӕллаг Мызуры скуынӕг кодтой хъӕддаг гӕны къудзитӕ, ӕдӕппӕтӕй ӕркарстой ӕмӕ басыгътой мингай зайӕгойтӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – наркотик хӕццӕ зайӕгойтӕ фесафын ӕмӕ сӕ иннӕ рӕттӕм ласын ма уадзын. Рейды архайдтой Цӕгат Ирыстоны наркотиктӕ зилдух кӕныны ныхмӕ управленийы кусджытӕ, арӕнхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уӕнгтӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ араздзысты бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ. Полицӕйы кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй гӕн кӕм зайы кӕнӕ йӕ барӕй кӕм ныссадзынц, ахӕм бынӕтты тыххӕй хъусын кӕной полицӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма административон ӕмӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрдзысты, цӕрджытӕй йӕ зӕххытыл ахӕм зайӕгой чи нӕ куынӕг кӕна, уыдоны. 5000 ӕфсӕддоны ӕмӕ техникӕйы 800 иуӕджы. Цӕгат Кавказы дарддӕр цӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Хуссар Ирыстоны 30 экипажӕй фылдӕр сарӕзтой танктӕй ӕхстытӕ. Ахуырты рӕстӕг аргъ командыгӕнджытӕ аргъ скодтой дӕлхайӕдты сӕ мысантӕ куыд акъуырдтой, уымӕн. Артиллеристтӕ ӕхстой 302 000 километры онг дӕрддзӕгмӕ. Пайда кодтой хӕдтӕхӕг аппараттӕ ӕмӕ тепловизортӕй. Куыд боныгон, афтӕ ӕхсӕвыгон дӕр хуыздӕр кӕнынц сӕ арӕхстдзинад. Ахуырты сӕ фӕлтӕрдзинад ӕвдисынц механиктӕ дӕр. Ӕвдисынц цӕлхдуртимӕ фӕндаджы сӕрты хизыны фӕлтӕрддзинад. Цы зонындзинӕдтӕ сӕм фӕзына, уыдонӕй пайда кӕндзысты хӕстон уавӕрты. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, ӕфсӕддонтӕ уыцы иу рӕстӕг цӕуынц Цӕгат Ирыстон, Дагестан, Цӕцӕны, уыимӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы ӕфсӕддон базӕты. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штоф ТВ-йыл ӕнӕнизут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.